Świąteczne postkarty. Wiecie, zawsze jamrował i pieronem nie miał rod wszystkich tych amerykańskich albo angielskich przywieków, ale jednakowoż muszę bodę w jednym cufalu odstąpić od mojego molędzenia. Chociaż tak nie blank do ostatka. Idzie mi sam o posywanie familiantom, przyjacielom, kamratom i komu tam jeszcze świątecznych szkartków. A przyszedł na te idy, jak wyczytał Słowecka takie, wiecie, wezdychnięcie. Nie daj mi pomboczku mieć długu ze winszowaniem. Bo wiecie, postkarty ze świątecznymi winszowaniami są od zawsze miłą pamiątką, dowodem pamięci, a gody to najlepsza przynależitość do słowienia naszych uczuć, kiedy nie poradzimy tego zrobić osobiście. Hej, ludzie na poczcie posywać innym szkartki ze świątecznymi winszami, nie idzie tak do ostatka genau powiedzieć. Zwyk wekslowaniu się szkartkami ze pozdrowienioma sięgo bezmać XV wieku. Kiedyś ci to kaś w Europie ludzie na poczcie ustawiać wizytówki ze winszbildami przyjacielom i kamratom, którym składali wizyta, u których byli ze bezuchem. Zatem zwyk ten się stracił, kiedy w Anglii w 1652 roku ichni parlament zniósł fajer Bożego Narodzenia. Zdo się ale, i że istną datą w historii świątecznej postkarty jest rok 1834, kiedy to Karol Dickens napisał ta swoja wywołano we świecie opowieść wigilijną. Co by uczcić ten fal, jeden ze sztramskich paradnych londyńskich składów przy Old Bond Street napoczął sprzedawać o święte wizytkarty. Wiele tego sklepu przelazował Sir Henry Cole, pierwszy dyrektor Muzeum Wiktorii Alberta w Londynie, który miał mocka znajomych i któremu wypisywanie briefów ze świątecznymi winszowaniami zajmowało wiele czasu. W 1843 roku przed godami przyszedł na te idy i obstarował u znajomego malarza Johna Calcutta Harsleya obrozek ze wysztrechowanymi winszbildami, a zatem posłał je swoim familiantom, pociotkom, przyjacielom. No, komu tam szło? Na tych szkartkach była familia wznosząca taki toast i napis Merry Christmas and Happy New Year. Godo się ale też, i że tak na zicher pierwszą świąteczną szkartką ze winszowaniem ze przynależitości świąt Bożego Narodzenia była wysłana w 1842 roku szkartka 16-letniego londyńskiego artysty Williama Mau Engleya, ale tej jego idei nie włożył się adresat. Pierwsze szkartki byli bez wysywania, byli wysywane jak listy, we kuwertach. Lityczną rewolucją byli dopiero postkarty, do których nie potrzeba było kuwertów. Projekt takiej postkarty, bez kuwerty, mianowany Postblatt, pocztowy listek, został zgłoszony na łączo z niemieckiej konferencji poczt w Karlsruhe 30 listopada 1865 roku bez Heinricha von Steffena, radcy dworu pruskiego i generalnego postmajstra. Vorschlag odciepli i dopiero w 1869 roku Emanuel Hermann, profesor ekonomii w Akademii Wojskowej w Wiener Neustadt, udowodnił, że taki szymel korespondencji do uszporować i czas, i papier. Pierwsza, ale lichtyczna obowiązkowo postkarta wysłał ze Olenburga księgosz August Schwarz. No i na poczło się. 1 lipca 1875 roku dopuścili te postkarty do obiegu międzynarodowego, a podu kuriera warszawskiego w samym ino 1879 roku rozesłano aż 350 milionów postkartów, a pośród nich no i tych świątecznych. W tym wspomnianym 1875 roku pierwsze świąteczne postkarty pokazali się poza Europą. Pierwsza amerykańska szkartka bożonarodzeniowo zaprojektowana była w Bostonie bez Louisa Pranga, Żyda, który urodził się we Wrocławiu. Pewnikiem też dzięki niemu te szkartki byli coraz gryfniejsze od tych najstarszych, typowo religijnych, ze obrazkoma narodzenia dzieciątka, pokojny i obrazki świętego Mikołaja.
Czasem też jeszcze wspomnieć, że w 1900 roku we Warszawie oznajmili konkurs na miano postkarty tego postblatu. Redakcja słownika języka polskiego rozpatrować miała 5 rozmaitych mianów. Liścik, listówka, otwartka, pisamka, ale ten konkurs wygrało miano wypokopione bez naszego Henryka Sienkiewicza pocztówka. A u nas w Polsce tak najesto szkartki, na których szło pisać życzenia, pokazali się w 1905 roku i byli one ugarnirowane perlami, pozłotką, presowane, malowane ręcznie, ze ruchomymi postacioma, ze hojną i takie tam jeszcze. Bożonarodzeniowe szkartki z lot wojennych, ze I i II wojny, posywane ze frontu i na front. Mocka śnik też ale nigdy do adresata nie dolazła. Posywali te szkartki świąteczne ze lagrów, na których miasto Łobrowska byli no sztymple tego lagru, heresztu, a ino te ludzie same malowani na nich byle co świątecznego, choby ino betlejki albo komety. Ale też łobrowskie betlejemskie byli najczęściej na tych szkartkach i podanie jak i roztomajte symbole patriotyczne. Jeszcze Polska była we niewoli. W roli 3 króli występowali polskie króle, posługiwano się ich berłoma, a i też ku temu motywem orła białego we koronie albo ostargującego kety. Już zaś w PRL-u bożonarodzeniowe szkartki przybrali świecki blank charakter, a mocka z nich stworzyli wywołane artysty. Garnirowała te szkartki hojna, glaskugle, ale blank żadnych nie było na nich żłobków, Przenajświętszej Panienki ze dzieciątkiem, no szło je tak, ale erbnąć we kościoła. Dzisiaj też takich świeckich szkartków mocka idzie się lajsnąć, chociaż ze blank inkszymi motywami. Ale ten związek świąteczny szkartki ze całkiem naszym wnętrzem, znaczy się z tym, co czujemy i jak myślimy, łostowo. Chociaż te szkartki wyprzyli już we srogiej mierze telefony i SMS-y. Żyjemy coraz gipci, szczyć się kajsich spiechamy, uwiemy, blank dani z nie mamy czasu. Posłanie SMS-a ze winszowaniem zajmuje ino chwilka, a najlepszy takiego wypokopionego bez kogoś innego, bo to no Egipci. Kajsik wyczytał, że łońskiego roku we całej Europie ludzie posłali do chnet 400 milionów SMS-ów ze winszowaniem, z nadną rzeczą ze richtycznymi, przemyślanymi powinszowaniami do drogi, chnom ludzi, w które kiedyś genau wypisowano na szkartkach, nie ma to nic wspólnego. A wdycki też nie ma wiele wspólnego ze sakralnym charakterem godów. Te świąteczne szkartki są dla wielu z nas oczekiwanym przejawem miłości, pamięci. I to nie ino w odniesieniu do bliskich, krewnych, przyjacieli, pociotków i umiłowanych, dla których skreślać będziemy słowecka ciepluśkę i najszczersze. We świątecznych powinszowaniach pisanych własnoręcznie, we szykowny szymel ino filokiem nie rachuje się przecam ino treść. Najważniejsze jest to, że we ten sztrych przypominamy ludziom i że o nich pamiętamy i że o nich dobrze miarkujemy, dobrze myślimy. No toż moi roztomieli, piastujmy ten grypnisty zwyk posywania se wzajem szkartek ze powinszowanioma przygoda. Wielaż ten zwyk przynosi uciechy i ciepła, mogę każdy z nas powiedzieć, osobliwie te, które są samotne albo fest schorowane. Ten einfachowy kąszczek farbistego papieru przynosi zecia freunda, nadzieja i sztramsko więź familijną. A jeśli przytrefi się i tak, i że winszowani przyśle no wtosi, do kogo my nie napisali, to nie miejmy wyrzutów sumienia. Możemy to jeszcze nadrobić, posywając szkartka bali po święta. Najważniejsza jest przeca ta więź i przekazywane serdeczne słówecka, a one się nie mieszczą we żadnych romach czasowych. Eugen z Pnioku.